Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut i benderfynu os yw rhif yn lluosrif 6, 7, 8, 9 neu 10. Felly gadewch i ni gychwyn efo y rhif 6. Mae rhif yn lluosrif 6 os yw'n lluosrif 2 ac yn lluosrif 3. Na gadewch i ni weld be mae hynna'n feddwl efo'r enghreifftiau yma. Gadewch i ni ofyn os ydy'r rhifau yma yn lluosrif 6 neu os hoffwch chi yn tabl 6. Nawr i fod yn tabl 6, mae hain o fod yn lluosrif 2 yn tabl 2 ac hefyd yn tabl 3 yn lluosrif 3. Nawr cychwyn efo lluosrif 2. Gadewch i ni ystyried os ydy'r rhifau yma yn lluosrifau 2. Hynny ydy, ydyn nhw'n tabl 2 neu ydyn nhw'n eil rhifau? Wel, dwi'n gallu gweld fod 72, 130 a 93,126 i gyd yn eil rhifau. Rwy'n mynd yn gorffen efo eilrif, 2, dim a 6. Ond mae 95 yn odrif, mae'n gorffen mewn 5, ac felly gan fod o ddim yn lluosrif 2, fedrith o ddim bod yn lluosrif 6. Na i ddangos hynna drwy groesi 95 i ffwrdd. Felly mae'r 3 rhif sydd ar ôl yn lluosrifau 2, maen nhw'n eil rhifau. Nawr y peth nesaf dwi angen gwirio ydy a yw y rhifau yma yn lluosrifau 3. Na nathon ni weld sut i benderfynu hyn mewn fideo blaenorol. Dyn ni angen edrych ar swm y digidau a gweld os yw swm y digidau yn lluosrif 3. Nawr swm y digidau yn achos 72 ydy 7 adio 2 sydd yn 9. A mae 9 yn lluosrif 3, mae o'n 3 lluosi 3, ac felly mae 72 hefyd yn lluosrif 3. Wel, rwan dwi'n gwybod fod yn lluosrif 2 ac yn lluosrif 3, felly dwi'n gwybod fod 72 yn lluosrif 6. A na i ddangos hynna drwy roi cylch amgylch y 72 fan hyn. Nesaf 130, beth yw swm y digidau fan hyn? Wel, mae 1 adio 3 adio dim yn mynd i roi 4 iddo fi. Nawr, ydy 4 yn lluosrif 3? Nac ydy, dydy 4 ddim yn tabl 3, ac felly dydy 130 chwaith ddim yn tabl 3. Ac felly gan fod 130 hyd yn oed ddim yn lluosrif 3, dydy 130 ddim yn lluosrif 6. Mae groesi fo i ffwrdd. Y rhif olaf fan hyn, swm y digidau, 9 adio 3 yn 12, 12 adio 1 yn 13, 13 adio 2 yn 15, 15 adio 6 yn 21. Ydy 21 yn lluosrif 3? Wel, ydy, mae 21 yn tabl 3, mae o'n 7 lluosi 3, ac felly dwi'n gwybod fod 93,126 yn lluosrif 3. Mae o'n lluosrif 3 ac hefyd yn lluosrif 2, gorffen efo 6, felly dwi'n gwybod fod 93,126 yn lluosrif 6. Y rhif nesaf ydy 7. Sut ydyn ni'n penderfynu fod rhif yn tabl 7? Wel, mae rhif yn lluosrif 7 os yw lluosir digidolaf efo 5 ac yna adio gweddill y rhif yn rhoi lluosrif 7. Na gadewch i ni ystyried sut mae hyn yn gweithio efo'r enghreifftiau yma. Nawr 63 yn gyntaf. Nawr os ydych chi'n adnabod eich tabl 7, efallai fod ni'n gallu deud yn syth fod 63 yn lluosrif 7, felly rhaid cylch arno fo'n syth bin. Ond gan i gael ystyried sut mae'r dull yma'n gweithio. Dyn ni'n lluosir digid olaf efo 5 yn gyntaf. Nawr y digid olaf yn achos 63 ydy 3. Felly os na i liosir digid olaf efo 5, 3, 5, dwi'n cael 15. Dwi wedyn angen adio gweddill y rhif. Gweddill y rhif ydy beth sy'n dod cyn y digid olaf. Yn achos 63, beth sy'n dod cyn y digid olaf ydy'r 6 fan hyn. Felly dwi'n cychwyn efo'r 15, a dwi'n adio'r 6, beth yn dod cyn y digid olaf. Mae 15 a 6 yn 21. A wedyn, os di 63 yn lluosrif 7, wel, mae beth sy'n fi fan hyn, y 21 hefyd yn lluosrif 7. Ac efallai fod hi'n haws gweld fod 21 yn lluosrif 7, hynny ydy mae 21 yn 3 lluosi 7, ac fe gan fod 21 yn tabl 7, mae 63 hefyd yn tabl 7 neu'n lluosrif 7. Na mae dull yma yn ddefnyddiol os gyda ni rhifau sydd yn eitha mawr, fel enwedig fel yr un olaf fan hyn. Dyn ni angen lluosir digid olaf efo 5 ac yna adio gweddill y rhif. Felly yn 92, yn achos 92, y digid olaf ydy 2. Os dwi'n lluosir digid olaf efo 5, dwi'n cael 10.
Ac yna, gweddill y rhif ydy y 9 fan hyn. Os dwi'n adio ymlaen y 9, dwi'n cael 19. Nawr, ydy 19 yn lluosrif 7? Ydy o'n tabl 7? Wel, nac ydy. Felly, gan fod 19 ddim yn tabl 7, dydy 92 chwaith ddim yn tabl 7. Yn achos 147, y digid olaf ydy 7. Os dwi'n lluosur digid olaf yna efo 5, 7 5, dwi'n cael 35. Gweddill y rhif wedyn ydy beth sy'n dod cyn y digid olaf, yr 14 fan hyn. Os dwi'n adio hwnna ymlaen i'r 35, dwi'n cael 49. Nawr, ydy 49 yn tabl 7? Wel, ydy. Mae 49 yn 7 lluosi 7. Ac felly, mae 147 hefyd yn tabl 7. 1234 ydy hwn yn lluosrif 7. Wel, eto, edrych ar y digid olaf, sydd yn 4 fan hyn. Lluosi fo 5 i gael 20. A wedyn adio ymlaen gweddill y rhif yn yr achos yma, 123. 20 adio 123 yn 143. Nawr, ydy 143 yn lluosrif 7? Nawr, efallai mae hwn dal yn anodd i benderfynu. Felly, be fydda'i wneud ydy ailadrodd. Fydda'i wneud y dull yma hefo 143 unwaith eto. Felly, y digid olaf yn 3, lluosi hwnna efo 5, 3, 5 yn 15, ac yna adio gweddill y rhif sydd yn 14, 15 ac 14 yn 29. Ydy 29 yn lluosrif 7? Ond mae hwn efallai'n haws i'w benderfynu. Dydy 29 ddim yn tabl 7. Mi fyddai 28 yn tabl 7, 4, 7, ond dydy 29 ddim. Felly, dydy 29 ddim yn tabl 7, dydy 143 felly ddim yn tabl 7, a dydy 1234 chwaith ddim yn tabl 7. Felly, yn yr achos yma, lluosir digid olaf efo 5, adio gweddill y rhif, gweld os di hwnna'n tabl 7 neu beidio, os di'r rhif rhy fawr i benderfynu, ailadrodd nes ydyn ni'n cael rhif sydd ddigon bach i benderfynu os di'n tabl 7 neu beidio. Nesaf, gwnewch i ni ystyried 8. Nawr, mae'r rhif yn lluosrif 8 os yw'n lluosrif 2 ac mae hanner y rhif yn lluosrif 4. Na eto mae gennym fi ychydig o enghreifftiau i weithio hefo. Nawr, y peth cyntaf i wirio ydy hyn. Mae haid i'r rhif fod yn lluosrif 2. Mae haid iddo fod yn eilrif. Os dydy'r rhif na ddim yn eilrif, fe dyth o ddim bod yn tabl 8 neu'n lluosrif 8. Felly ar gyfer yr enghreifftiau yma sydd fan hyn, mae 353 yn odrif, dy o ddim yn tabl 2, ac felly fe dyth o ddim bod yn tabl 8. Fe dyth o ddim bod yn lluosrif 8. Nawr, y gweddill 448, 700 ac 850, mae'r rhain yn eilrifau, maen nhw yn lluosrifau 2, felly sy'n nhw'n gallu bod yn lluosrifau 8 hefyd. Mae rhaid fi edrych ar yr ail unall felly, mae rhaid i hanner y rhif fod yn lluosrif 4. Felly mae rhaid fi hanneru y rhifau yn gyntaf. Hanner 448 ydy 224. Hanner 700 fyddai 350. A wedyn hanner 850 ydy 425. Nawr, i fod yn lluosrif 8, y rhif agreiddiol, mae rhaid i hanner y rhif fod yn lluosrif 4. Nathon ni weld mewn fideo blaenorol sut i benderfynu fod rhif yn lluosrif 4. Mae rhaid i hanner 2 ddigid olaf y rhif fod yn lluosrif 2. Hanner 2 ddigid olaf y rhif yma ydy 12. Hanner 2 ddigid olaf y rhif yma ydy 25. A hanner 2 ddigid olaf y rhif yma ydy 12 a hanner neu 12.5. Nawr, ydy'r rhifau yma yn lluosrifau 2 neu beidio? Ydyn nhw'n tabl 2? Wel, mae 12 yn tabl 2, ac felly mi fyddai ddeud fod 448 yn tabl 8. Ydy 25 yn tabl 2? Ydy o'n eilrif? Nac ydy. Nid yw 25 yn lluosrif 2, ac felly nid yw 700 yn lluosrif 8. Ac ydy 12 a hanner yn eilrif? Ydy o'n tabl 2? Wel, nac ydy. Mae o'n degolyn. Ydy o'n rhif cyfan i gychwyn, ac felly nid yw 850 yn lluosrif 8. Dau ar ôl 9 a 10, gan ei gael symud i'r dudalen nesaf fan hyn.
ar y camera'n ffocysu gobeithio. Y rhif 9, sut ni'n penderfynu fod rhif yn lluosrif 9? Wel, mae rhaid i swm y digidau fod yn lluosrif 9. Mae hwn yn debyg i'r techneg ar gyfer lluosrifa 3 gynt. Felly, dyn angen ffeindio swm y digidau a gwirio os ydy'r swm y digidau yna yn lluosrif 9 neu beidio. Ar gyfer 117, swm y digidau ydy 1 adio 1 adio 7, 1 ag 1 yn 2, 2 a 7 yn 9. Nawr, gan fod 9 yn tabl 9, mae o'n lluosrif 9, fe dde ddeud hefyd fod 117 yn lluosrif 9. 256, swm y digidau ydy 2 adio 5 adio 6. Nawr, mae 2 a 5 yn 7, mae 7 adio 6 yn 13. Dydy 13 ddim yn lluosrif 9, ac felly dydy 256 hefyd ddim yn lluosrif 9. 8577, swm y digidau fan hyn, 8 adio 5 adio 7 adio 7. Nawr, 8 adio 5 yn 13, 13 adio 7 yn 20, 20 adio 7 yn 27. Ydy 27 yn tabl 9? Ydy, mae o'n 3 lluosi 9, ac felly mae 8577 hefyd yn tabl 9 neu yn lluosrif 9. Y rhif olaf, 320,621. Swm y digidau fan hyn, 3 a 2 yn 5, 5 a dim dal yn 5, 5 a 6 yn 11, 11 a 2 yn 13, 13 ag 1 yn 14. Dydy 14 ddim yn lluosrif 9, ac felly dydy'r rhif greiddiol 320,621 ddim yn lluosrif 9 chwaith. Ac i orffan, sut ni'n penderfynu fod rhif yn lluosrif 10? Wel, hwn dyn hawsa ohonyn nhw i gyd. Yn syml iawn, mae rhaid i'r rhif orffan efo 0. Felly, yn yr enghreifftiau yma, dydy 58 ddim yn gorffen efo 0, felly ddim yn lluosrif 10. 230 yn gorffen efo 0, felly yn lluosrif 10. 6,241 yn gorffen efo 1, nid 0, felly ddim yn tabl 10. A 34,970 yn gorffen efo 0, felly yn lluosrif 10. Nawr, mae'n gyfle iddo chi rwan rhoi ar waith y technegau ydych chi wedi weld yn y fideo yma. Dyma ni set o gwestiynau wedi ymddangos ar y sgrin i chi eu ceisio. Ystynwch ddangl y bapur allan, rwch gynnig arni hi, ac yna unwaith ydych chi wedi ffeindio atebion eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd erbyn wan yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.